Potpredsjedniče, mogu li samo da nemam dvojno državljanstvo? Iz Singapura dođe da spasi Crnu Goru, pa kupi stan u Beogradu i vilu na moru. Letoše nam ekspert, zna jezika 5, bio u Japanu, vidio je svijet, ali nije moralo da prođe mnogo dana, da shvatimo da je dio mnogo većeg plana. Nemam stan u Beogradu, pa onda prodao sam ga već, niko više ne vjeruje niti jednu riječ. Državljanstvo Srbije, to je kaže bajka, pa ispade da mu ga poklonila je majka. Investicije fantomske, projekti prazni, milijarde dolaze, rezultati su lažni. Finansiranje je spremno, zabadamo ašov, iz skupštine pobjegu jer se nije snašao. I baš kao pravi kripto manipulator, u oči vas je gledao i slagao za kalkulator. Na billboardima opet lažna obećanja, povećanja plate i ostala sranja. Ili ko stvarno misli da smo glupi, za 36 eura hoće da nas kupi. Kripto prevare s dokvonom, piramidalne šeme, skriveni bitcoin, to su prave teme. Kod Mitrovića na kauču spavao je koji znanik, a sad od javnosti skriva kripto novčanik. Afera za aferom, narod gubi strpljenje, izgubio je čak i Evrope povjerenje. Obećanjima je mase dovodio do transa, sa Mandićem dogovara duplo državljanstva. I građanske aktiviste počeše da blate, poput Milorada Dodika, svog političkog tate. Savelja i Aco neće da mu se naklone, da sa vasom donosi sumnjive zakone. Za prodaju države onom ko ponudi više, po diktatu investitora amandmane piše. Svakog dana nove laži, panika ga hvata, evo i sa Milovićem medijskog rata. Optužuje ga Andrej za političku korupciju, od života Džangoza je pravio aukciju. U novinama pominje se čak i Luka Bar, i u švercu cigareta izgleda je car. Dok sin na vrijeme skrati svima muku veliku, poslušaj brata i idi za Ameriku. Politici za tebe više mjesta nema, prevare su tvoje sada glavna tema. Kada neko lažima gradi svoj tron, sve se brzo sruši, samo ostaje klon. Običan klon, a od klovna su gori samo oni što ga prate.